lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umaymang tadadal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama dito'y programa tayo lagip ti napalabas. May samanen a naimbag ken nagasat nga aldaw kada kayo amin patgan mi adumdumngeg. Makablaawan kayo amin nga awan ti malabsan. Ti surat ngayon ta ikan biyagita ket nagapo kanipagayam tayo nga Aida. Manipod probinsya ti Ramon, Isabela. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, ilingad na kumalatan itinagan nga Aida. Nakapagsurat akmet gaputa kayat ko nga ibinglay tinagbalin a kapadasak ajak tupulos malipatan. Ket patsyek nga pakaadawan iti adal dagiti padak adumdumngeg. Miss F, narigat ti adda a kasasaad mi iti biag. Basit laeng ti mabirbirukan ti asawak kas maysa a karpintero. Saan met na nagtuloy iti kolehiyo ti inaunang anak mi gaputa kinay kayatnan ti mapan makitagtaged ngam iti sumrek iti pagadalan. Tilaangan inuudi nga anak mi ti agad-adal. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga ruden ti ag salaysay. O lakay, adtuyin ti balon nyo ken ni Samuel. Tinapa ken linambong nga itlog. Nanggalipak matan iti kamatis ken sibuyas. Iso ti ingkabil ko iti basit a pagbalunan. Nakapalas ka din ti anak mo. Agdigdigos sapay laeng met. Masapo la masapa kami at agbuhos kami ita. Mabiit laeng nga rod lakay, taibagak nga agawaan na ti agdigos. Una yan, nakabaybayag nga agdigos. Isuntumot lang ang madigos kami iti siminto intun madamdamay jay site. Ibagam, tadagiti daan na kamiseta na ti usaren na, ah? Wan lakay. Oh, Samuel, nasapa kayo matasimrak iti site ita? Wendyo na, agbuhos kami ngamin ita. Eksakto ang Sabado. Sigurado nga agpasweldo ni boss. Mabayada kung dagiti utang ko kan ka. Si Kamat, bayamon na gijay. Pakaragsakak timang tadkan ka. Iso adimon panunutan na ijay. Ha? Ay, wan kayam. Adtoy Nagluto ak iti sabaken mais. Alaamon, tameriendaan nyo kinitatang mo. Ay na, sikati rumbang amangan ka dagita. Kasapulam tinasustansya amakmakan. Nang runak at masikog ka. Dinak pakadanagan. Adutin lutok. Nalakok pa'y kit din at idaduma. O sige, alam da ito yan. Niimas da ita. Unang rod, agyaman ako na John ha. Agad nanad kawin. Di ka nagbambanog. Sige, panawan ka pa'y. Agsubliak to inton malam, taumayak agbayan. Agyaman ak. Salamat sa uulitin. Agyaman akmat, Samuel. Venus, anak ko. Domingo inton pikat. Sa paam to ti agriing iti kasta, masapatamet a makagatang iti kropik nga iripakta. Tapno adda inayon ta kadagitoy ilako ta ijay terminal ti boss. Agripak tayo meten iti manikan kornik nanang. Aglako tayo matlaangan iti terminal, dinayunan tayon ti ilako tayo. Ay katun anak ko. Mangkisay tapay laeng nga rod iti sweldo ni maanong mo. Nakabudget nga minan to'y sweldo ni tatang niyo para kadagiti masapsapul tayo dito'y balay.
Dario, apay, anya tinapasamak ka ni tatang ko. Kuya Samuel, napugsat ti kabli na kay kargaan ti timbaan at no iti siminto. Kit naitama ka ni Tata Duming. Anya, mabit lang to bumaba. Inak kita ni tatang. Uy, sapay lang ko ma. Tasana napakaruan ni tatang. Sapay lang ko ma, Diyos ko. Samuel, anak ko. Itatanatayan ti amam. Kapilitan asikan ti makitagad para kadagiti kasapulan tayo. Nang rona ti panagadal ti adi. Awan ti rumba nga pagdanagan nyo, nanang. Di kay baybayan. Siyak ti makaamo ka na kayo. Samuel, anak ko. Ala, gusto nanang. Sika ti inauna. Isu nga ano sanda kami ti adi mo. Uwan, di kay agdanag, nanang. Dario, kumusta ang ingatan ni Samuel? Kalkalpas lang ti tabo ni Tata Duming. Isuwan aliday pa lang ita ni Samuel. Madandanagan na kaminan kan kwa na. Aging gaita, saan pa'y ang nag-reply kadagiti text ko? Ang mga nainton malpas ton ti pasyam, santo sumra kiti construction. Agngilin pa yung ni Samuel ha. Kayan kasapulan abantayan na ni Nana Aida. Kasla di na kanu ngamin maaklon nga awanan day di Tata Duming. Kanayon kanumot na may kulkulang. Venus, anak ko. Oh, nanang. Makalawasan asan ang nagaw-awid ni manong mo. Apay, kanayon ka di ti panag-overtime da. Taapay nga ijay maten baraks da amat maturog ti kapsat mo. Agaw awid iti ayan ni Manang Jonah ni Manong Samuel, nanang. Anya, Jonah ko nam. Jay ka di babae nga adda tersena na iti asidag ti construction site ti bagbagam. Jay sinikugan matlaang ti trabahador. Wen, nanang. Amumot gayam. Ngamapay adi mo imbagbaga kanyak. Adda ka di mapaspasamak ajak mo. Venus, anak ko. Kwa. Siyak ti inayo. Iso arumbang laeng nga ibagam kanyak ti amin a mapaspasamak. Jonah. Oh, ada ka matgayaman Samuel. Antoy, ada ginatang ko alay tson manok. Isunti pang rabyanta. Apag gusto ti isa sangput mo. Nakaluto ak matan itiin na po eh. O ala, agtugaw kan. Tagida sarak iti pangrabyanta. Sino ka? Sika. Sino ka? Apay basta latan simrek ka dito'y pagnanadan mi. Pars! Siyak tirumbang ang salod so titikastakan ka. Noon niya teraramidam titi balay mi tasawak. Asawa ko nam. Ngayon basong batam dagiti salod-sod ko. Ramanampay na ito eh. Saan, Leo? Maasad ako maman. Nasaya ata tao ni Samuel. Di mo nang ran. Samuel! Apay! Apay, Diyos ko. Talalaamatan dagiti tawa na patang kanya. Nanang. Imo na ti asawa. Ita, imot anak ko. Apay! Nanang, ang mga numatumba ti lungon ni Manong. Agtugaw kayo kuma. Venus, Nana Aida. Makipaglading itak itinapasamak ni Samuel, Nana. Sika! Kaya't ko lang ko mga umayagyaman kini Samuel. Nagpuskol matantarupam nga umay agpakita dito'y sika babae. Sika ti aking gapuanan no apay anatay ti anak ko. Ambisyosa ka,
Iso a pinatay ti lalakim ti anak ko. Hindi kay kumamatag sa iti kasta na. Inayat ko ti anak yo. Inayat ko ni Samuel. Uray iti apagbiit lang ang apanagden nami. Gapo iti kinasayaat na. Ulbod! Ti ko namkit di. Ginargarim ti anak ko. Tapno adda pagbagasan nyo iti sikog mo. Inagaw mo kanyak ti anak ko. Awanin maaramidak. No day tati ko na yun, ana. Ngam palubusan dak kuma ang makasidag iti bangkay ni Samuel. Tapno makapagyaman ak kadag iti kinasayaat na kanya. Pumanaw kan. Sakbay nga damaramit ko kan kasaan na nasayaat. Diyak kayat amakita ti panagrup-rupam ditoy. Panaw! Venus! Venus! O Manong Dario, apa yan? Kasla damang kamkamatkin ka. Awan! Dinardaras ko lang ang teammate ditoy. Takayat kong ipadamag anatay kanumot lang tinang patay ka ni Manong mo Samuel. Anya? Pudno ka diday tang ibagbagam, Manong Dario? Wen, paspasardengan ka no dagiti pulis para iti inspeksyon. Ngem sinaksak na kano ti may sa pulis. Sana to pinandar ti motorsiklo na. Hindi na kamatanda, limaban, iso pinaltugan dan. Tapno, awan ti may sagmak. Ket nalada manipod ken ko anati imo kaw. Nga inusar na nang patay iti day di Manong Samuel. Oray kaskas ano? Sakbay ang maitabon ni Manong Samuel. Naikkanon iti hostisya ti pannakatay na. Ay, wan matkit di Husto ti kinunamcho na balasang ko. Awanan mabalin tayo. Saan tayo na maisublipay ti biyag ni Samuel? Natayon ti taong ipatpatag tayo. Ngamda tayo nga dapay iti da ito'y abiyag. At dapay maaramidan tayo para iti bagbagi tayo. Diyak to pulos malipatan ti panangipatag ni Samuel kanyak, nana. Nga oray iti apagbiit laang akan nito. Ikarigatak ti mangrugimanan. Kadwak tin inawat. Ket diyak to pulos malipatan ni Samuel. Gapo iti kinasayaat. Ken kinaimbag ngayon pakpakita na kanyak, idi si bibiyag pay. Ay, jakam mo no aginggat ka ano ti saam amarikrik na. Gapo iti pan nakapukaw dagiti ipatpatag ko iti biyak. Ngamamok, dinakbaybayan ti Diyos. Amok nga ikanak iti kirad ti pakinakam. Tapno sangwak dagiti apanupo. Ket agbalinak anatipkar. Tapno sangwak pay dagiti sumarsaruno pay apanubok iti biyag. Miss F, jak amo no aginggat kaano daytoy amarikriknak. Nasurok 2 tawanan tinapalabas, ngam panagriknak kat kasla idi kalman laeng tipan nakapasamak na, nga agingga ita kat jak pay laeng malipatan. Napanaknakak nga dakkel abanag ti asideg tayo iti Diyos tapno malasatan tayo dagiti panubok kat mga barwanan tayo para iti nasaysaya at pay amasakbayan. Kadwa mimat ita dito'y balay ni Jonah, kan ti agdua tawanan nga anak na. Ison ti liwliwami dito'y balay. Ket amok nga pakaragsakan unay day di Samuel, ti pan nakaornos mi kani Jonah. Alakastan Miss F, agyaman ak unay iti anos mo anang ibasa, kan nang iornos para iti pan nakaidrama, to'y surat ko. To'y pagayam mo, Aida. Ken ka pagayam, Aida. Iti tiyempo ni ragsak kan liday,
rigat ken namay. Ken oray iti anya nga oras, rumbeng nalaeng nga kamangan tayo ti Diyos ana marswa. Kas kunada nga rod, napno to'y lubong iti parikot, ngem agluplupyas met ti solusyon. Nalabit ang naragsak itan ni Samuel sa dinuman ti ayan na, ngamin kadwayo ti babae nga ipatpateg na. Ti panagpipin na kawan kat mangipaay iti kapya kan ragsak kan talinaay ti panagbiag. Alakastan pagayam ayda kat pagyamanak unay tiing kapanagsurat dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaemen. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadag iti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang tad-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadag iti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadag iti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income or nosan ken idrama dito'y programa tayo lagip ti napalabas. Naimbag nga oras yo amin papagayam. Makablaawan kayo amin nga awan ti malabsan. Agyaman kami una iti anus yung agdengdengeg dito'y nanumo a channel tayo. Da kayo ti inspirasyon mi iti ingkam panagar-aramid kadag ito'y a drama. Agyaman kami kadag iti comments kan reactions yo. Sapay kuma, ta itultuloy yo ti mang suporta kada kami. Tano awan kayo, awan kami met. Agan-annad kayo kumaakanayon sa dinuman a lugar ti ayan nyo. Ti surat ngayon ta ikan biyagita ket naadaw iti padas ti pagayam akayat na ti agpailinged iti nagan a Jane. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, agpapaayak kas may sa sekretarya iti may sa akumpanya dito'y La Union. Adon ti nagtrabahwak nga opisina ngem kanayonak nga agresign gapu ta armendakmet dagiti agbalbalin a boss ko. Okay laang kumano baruda pay ti parikot pamilyado dan. Diyak kayat ti makadadaal iti pamilya iso nga siyak nga roden ti umiwiwas. Agingga a nagpaayak iti opisina ni Sir Alfredo. Nasingpet ni Sir Alfredo. Gapu ta ulila akon iti ama, nagbalin kami a nasinget. Dito'y kon arugyan ti ag salaysay. Kumusta tirik nayo, sir? Medyo kimatan, Jane. Nasayat mat nga rin no kasta, sir. Madandanagan pa itayan. Kunak no niyan ti mapasamak kada kayo. Agyaman na kiti panang tulong ken panang kadwam kanya. Awan anyaman na, sir. Pagrabangak day ta ka sekretaryo. Ala, mabalid na ko na panawan. Didak pa kadanagan, sir. Agawid ak, ito nagawid kayo matan. Talaga concern ka kanya ka. Siyempre mata, da kayo nga ron ti boss ko. Nagasat dagiti naganaken ka, tanaadaan da itikasken ka nga anak. Ulila ako ni ti ama, sir. Da kami langan ka ni nanang ti agkadwa ije balay. Kasta ka di? Wan, sir. Ay, wan kayam. Amo ka din ni Ma'am Carmela ti... Saan? Saan pa eh? Jack pa imbagaken ko na. Jane, lunch break tayo. Aggidan ta na mapanag-lunch. Pasensya kan, Raymond. Sanak ang mabalin ita. Siga mata ka na yung naklata na pahayan. Awan mo't aramiden ta ita? Saan ka di? Wan, impasigod ngamin ni Sir Alfredo nga agidan kami ang mangal daw. Ha?
Sige mapana ko ni tiayan na. Ay, mapit lang. Napanin? Makadlawak iti kanayon na panaggiddandamangan ka ni Sir Alfredo Raymond! Ha? Inta manganan bro. Amangan no, maibos ti masida inton madamdama. Mapantakit din. Ay, lipatan mo ni Jane bro. Obvious mo ta saan naka-type na Jane. Pare, I smell something fishy Sa balit ti closeness da iti bus tayo. Narabian ka manan, anak. Aywan nga rod nanang. Kinaduak pa nga ni Sir Alfredo, itay iti opisina na. Ay ka, nangan kan? Ay nanang. Nagidan kami matlaang anangan itay. Awan ka nung amin ti asawa na. Isung awan kadwa na ang mga ni Jabalayda. Ay, sumot lagayam. Ay, saan mo't nga iti makibibiyagak apay no ibaga na nga minan iti asawa na ti maipapan iti sitwasyon na. Karbengan amaamuan ti asawa na ti amin. Imbaga kunday ta ka ni Sir Alfredo nanang. Ngam ko na namat nga agur-uray pa iti napinta sa gundaway tapno may baga na ti amin. Amangan ka no ngamin no mabigla ti asawa na. Kasta ka day. Ipatpatag na ngamin unay ni Ma'am Carmela. Umabalin lang kat di na kayat nga ikan iti parikot ti asawa na. Ay kad nasingpag nga rod ati boss mo. Ay nanang. Nasingpat talaga ni Sir Alfredo. Nang runa kada kami nga empleyado na. Iso nga rod nga asidagmat tirik nami kan kwa na. Ay kasapay ko tadan tumat aldaw amaamamok ti boss mo anak. Alfredo! Umasidag ka man dito Apay, honey. Bigat na kasta ti jar mo. Ha, ni tarupam! Naya, apay ngagsipat ka. Gapo iti da ito'y apanyo anakitak iti bulsa ti pantalon mo. Akin kukoy ti da ito'y, ti babaem? Biddo ti atap mo. Amo mamanipod nagkalay sa takot si kalang ti babaeng haynayat ko. Ulbod! Amo ka nalaing ka nga gilimad. Isu nga saan kayo amaak-aktuan iti babaem? Saan napudno dayta? Nukasta, asino ti akin kukoy ti da ito'y apanyo? Apay nga da iti bulsa ti pantalon mo. Diyak mabalin nga ibagakan ko na apan nyo ni Jane. Tinusar ko pinagpunas itilingat ko itay. Apay di ka makasungbat, ha? Honey, panyo ti may sa kadag iti amigo. Natindag na iti opisina iti meeting. Pwes, ibagam no asino da itang amigom. Tapno mamati aken ka. Sipsiputan magdasal Alfredo kan Jane, Raymond. Apay, anyang mintar aramidan tayo. Kaya na, apay nga aramidan matikas ta. Adda nga min sospetsak, nga adda relasyon da. Anya? Sobra nga min ti kinasingad da kahit. Sos bro, awan mo't itilangan ni Jane ti pumatol itilakay. Anyang item mo, amangan mo't no na-develop ka ni Sir Alfredo. Adda mo't kas Jay, sana ya. Wala nga, diyak mamati a pumatol ni Jane, iti ada asawa na. Maprapraning kan sa amatan, bro. Agsilsilos ka ni Sir. Basta ituloy ko timang paliw kada kwada. Tanood na maamuak. Ibagak adagos iti asawa ni Sir Alfredo. Jane, mariknak ti panagkapsut ko. Nasakit ti ulo. Sir, kayat yung kadi, awagak ti doktor yun. Saan? Diya kaya tamamuan da diti opisina nga da sakit ko. Uwan ang, sir. Ang mga numakadano ni ti asawak. Sir, siyak ti madandanagan kada kayo. Ang mga nuan niya pa'y ti mapasamak yun. Nagtumara ko ni ti agas. Agkalman to siguro da ito inton madamdam ha. Da kayo nga ron ti makamu, sir. Ay, bandak lang no kabailan yun. Tarumor tayo matan. Rabin iti pimanaw da Sir Alfredo kan Jane iti opisina na. Nabayag da pa iti opisina ni Sir. Sakla nagawid da. Anyang iti naramid da jay. Ita,
Intulod ni Sir Alfredo ni Jane iti balay da. Ano kasta? Pudno ti atap ko. Adda relasyon da. Ay, awagak ni Ma'am Carmela. Masapol ang maamuan na da ito. Dayta, agringan. Hello? Asino da ito'y? Ma'am, ni Raymond da ito. May sakadag iti empleyado yo iti kumpanya. Apay asyak ti inawagam. Saan mo't asyak ti mangimatmaton iti kumpanya? Ma'am, adanas ka na maamuan nyo. Oh, anya. Adatan dito'y kunam alugar, Raymond. Ma'am, iti ayan ti grain agate. Iso ti balay da Jane. Ti karelasyon ni Sir Alfredo. Kitaan nyo ha? Dati ko sinisar iti batog ti balay da. Oh, Aha. Dagiti awan ang bain. Magkita dati sapsapulan da. Saan asyak ti luklukon da. ma'am, Dagiti ma'am, ayop. ma'am, magkalma kayo. Di kag dardaras udos. Sigurado kayo, sir? Kaya yun ti agmaneho? Di ka madanagan. Kunakmat nga binitay nga oray di na kun itulod. Ngam impilit yumat. No saan ka nga itulod? Ang mga na disgrasya akon. Ta sigurado nga ijayak dalan. Ana atake iti sakit ko. Sa bagay, sir. Ah, Sir, agyaman akmanan iti panang itulod yu kanyak. ay, awan na nyaman na, Jane. Ay, agyaman nakmat ka na kayo. Kundi nanang mo, ah. Sige. Mapaan ako na. Sige, sir. Agan-anad kayo iti panagmaneho yu. Kunak tupay ka. Ha? Napintas nga eksena. Saan ka di? Kasla pelikula. Sir, ni Ma'am Carmela. Jack nagbintot iti atap ko, Alfredo. Talaga alukluk ko, nak. Kat iti pa'y mismo a sekretaryam tinakirelasyon Agkalma ka kumalang. Di kagiskandalo nito itasana po no ti atap mo. Nasingpet ni Jane. Ulbod! Di mo ikalintagan day ta, babae. Garampingat! Sigurado at ikwartam laang ti kayat na! Di kay kumamat agsawi ti kasta, ma'am. Awan kinapod no amin dagita ngay bagbagayo. Awan relasyon mi ka ni Sir Alfredo. Tumalna ka! Saan narumbang ti panang tumpang. Nakababayin ti anaramid mo ka ni Jane. Siyak pa yan ti kababayin? Ha? Mangmangag mo ka di ti ibagbagam, Alfredo. Ay, anya ti mapaspasamak dito. Si kababay, ay, apay atinong pang ti anak ka, ha? Ay, nanang, iso ni Ma'am Carmela, ti asawa ni Sir Alfredo. Mercy? Sika ka din ni Mercy? Ay, uwan, siyak nga raud. Di na ka din malasin. Siyak na ito ni Carmela, the best friend mo in the high school. Carmela? Agam mo kayo. Kasano na pasamak na ita? Ay, agkaaruba kami ide, ija probinsya, anak. Nagsina kami laang, hindi agadal kami niti kolehiyo. Kaya't mo asawan. Anak mo ni Jane? Wan, katsyak ti mangipanagnak nga awan relasyon da iti asawam. Napudno akin ka, Carmela. Amom dayta. Ay, jak ni namnama nga iti kastoy tapay apasa makagkita. Ang pakawanan nak, Mercy. Tsaka mo nga nagayam sakit ti asawak. Gapo iti selos ko. Nagsuspit sa ak nga da relasyon na ka ni Jane. Ngay sumat gayam ti anak mo. Oh, nakababain ti naramid ko. Ay, awan nga may hindi nasayat nga ibunga ti sobra apa nagselos. Wan, amuhog. Iso pakawanan na kuma. Ikarik, agbalbaliw akon. Ay, nagasat ka ata nasing pati asawam.
Ay ayatag nakaunay. Ay ayatag mati asawag. Isu siguro akas tuyag. Gaputa. Ada diferensyak. Jak may paayaan iti anak. Agtalag ka kwa na, Carmela. Ipatpatag na ka ti asawam. Kat, sika kumati mangkuyog kwa na. Asikaswam, bantayam ti panagpaagas na. Awanan ka itibain, Raymond. Si kagayam tinang sungsong ka ni Ma'am Carmela. Si ka tinangibaga nga da relasyon mi ka ni Sir Alfredo. Kwa Jane, pakawanan na ko ma. Sorry. Nagpailuyo sa kitirik na. Aklo na ka nagsilo sa ni Sir Alfredo. Tiyamok ngamin kahit iso ti makagapo, iso adi mo inaklon ti ayat ko. Jakmet amo nga dagayam na dagsen asakit ni Sir. Saan ka nga inaklon ini? Gaputa jak pa'y nakasagana ang makiayan-ayat. Katrumbang laang gayam day tajak pa nang aklon kan ka. Makapaturn off ka. Ha? Amom, oray barkada laang wano pagayam. Di kan kayat Apolos. Chismoso ka. Gapo siguro iti nalaos abain, pinmanaw ni Raymond iti kumpanya a pagpapaayan mi. Nagsublimet ti kinasinged dananang kani Auntie Carmela. Da kami kaninanang tinagbalin a katulungan da iti panagpaagas ni Uncle Alfredo. Awan ngamin anak da, isu nga ita ket siya kun ti agiman manage kadagiti negosyo da. Mas nagbalin kami pa'y anasinged iti pamilyada. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. Ket sapay kuma ta nakaibati ak iti adal ken liwliwa kadag iti padak adumdumngeg. Toy pagayam mo, Jane. Ken ka pagayam, Jane. Patsyak a nakaibati iti adal kadagiti patgen tayo adumdumngeg toy padas mo. Nangruna kadagiti kakabsat a manangimon ken nagatel ti dila na. Bari-bari apo, kunada nga roden ti agsili ket iso ti magasangan. Amuyon ti bunga tinalabes a panagimon ken sobra a panangipapan wenno suspetsa. Alakastan pagayam, Jane, ket pagyamanak unay ting kapanangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaemen. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang tad-adal, liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat adumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag, adiyon tupulos malipatan, a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income or nosan ken idrama, dito'y programa tayo, lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo patgan mi adumdumngeg. Ti surat nga inta ikan biagita ket manipod ken ipagayam tayo a Nelson. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F. Jak amo nurumbeng winusaan nga inak istoryaan tinaaramidak idi kalabas. Ta nakababain kunak kuma. Nga madumeten dagiti nanggagak dito'y programam anang ipadrama kadagiti kapadasan da isu an naawi sakmet a nagsurat. Ketapno nalawag ti amin, rugyak nga ruden ti agsalaysay.
Nanang, dito'y ka din ti balay tayo? Wan, anak ko. Di tabagir abalay. Ni ading mo Vicky ti agnaed. Kadwa na ti pamilya na. Iti mo't bangir. Ni manong mumat nga Edgar. Ni Edgar tinagbalin akatulungak. Tapno maipundar ko da ito'y abalay. No saan agapukan ko na. Amang ano aging gaita. Kat saan pa'y analpas ti pan nakaaramid na. Nasayat mo't nga ron do kasta nanang. Imbaglagan tada ni Manong Edgar. Pasensya kayo na, ha? Imbes asya kumatinang tulong kada kayo. Ang saan man. Ay na anak ko, di mon panunutan da ita. Tinapatag ita. Kat nakarwarkan iti pagbaludan. Iti lasod ti bainti atawan. Apan nakaibalod mo. Kat mga baruanan kan anak ko. Huwag gayam nanang. Sa dino ka di abanda ti nakaitabunan ti anak ko. Ay iko. Anya ti ko na Nelson. Nanang, lukatan nyo tiri daw. Edgar da ito eh. Siya kung ti mangilukat itiri daw, nanang. Nasaya at mataimay ka, Edgar. Itay nakapailaal na berberukan to'y ading. Kasta ka di. Nelson ading ko. Pasensya ka nuwan. Tasanda ka na bisbisita di pagbaludan. Awan pare ko titiday tamanong. Maawatan kayo. Ungayam. Sa dino abanda ti nakaitabunan ni Jeric. Kaya't ko makita. Kuyugundak amapan iti ayan na. Kuha. Pakawanin na ko Nelson ading. Anyat ka't mo asawan Manong Edgar. Pagbababaw yakon ti amin. Sabay ko mata mapakawanak. Aguri ka Manong. Anya di tang ipagbagam. Di ka maawatan. Ilawlawag mo kuma. Anya ti basol mo. Ni Jeric. Inlibak ko ti may papankan ko na. Sana natay ti anak mo. Anya, si Bibiyag ti anak ko. Wanatin ko. Si Bibiyag ni Jeric. No kasta, sa dino ti ayan ti anak ko. Ay, pakawanan na kami kumanak ko. Naaramid lang ti kapsat mo ti kasyay. Gaputa iso lang tinapanunot mi apapuspusan. Tapno maadaan itinasaya at amasakbayan ti anak mo. Anya tinarami jo ti anak ko, nanang. Inla ko ti anak mo iti may sabak na nga pamilya. Anya? Apay na arami jo ti kasi, Manong. Amumat ama nagsakit iti ti anak mo. Awanan ti pangalaan mi iti pagpagas na. Kanailumlum kami iti utang. Iso napilitan kami anang ilako kan ko na. Pakawanan na kami anak ko. Pagpababawian minti amin. Sino tinangilakwan nyo? Sa dino ti pakasaraka kan ko na. Adda akong dito'y balay. Dagiti nangampon, wano nang gatang iti anak ko. Adda nga tati anak ko dito'y. Sapay ko mata makitak. Sika ka din ni Nelson? Tibaro a driver mi? Oo, ma'am. Ni Sir Ricardo tinakasaritak iti kalman. Ket itatimbaga na, panagrugi kas driver yo, ma'am. Wan, naibaga nga rin ti asawak dayta. Ala, umay ka, taisuro ka kadagiti rumbang nga aramidam. Ma, adakon. Oo, iho, nakasangpat ka gaya man. Kumusta nga iti bakasyon mo ijay sa buong? Okay lang, mama. Uy, adagam sa nga iliyo. Wan anak ko, iso ni Nelson. Iso ti baro a driver tayo. Okay. Naimbag nga oras yo, sir. Kastamat kan ka, tata. Sige, panawan kayo pa dito, mama. Kaya't kung tagin na, tanabannuga ka nagbiyahe. Sige, Janet. Nakasaganan ti silad mo. Ringan da kan tulangan, inton pangal daw.
Agliman abulan mo iti kunam a pagpapaayam kas driver. Nasingpot ka di matlaang dagiti amom. Nadlaw ko nga ti kinaragsak mo tunggal agawid ka. Sa dino ka di ti pagtrab-trabaho am anak ko. Agpapaaya kas driver iti pamilya nga ayan ti anak ko. Anya, kayat mo asawan. Iti balay da sa Ricardo kan Ma'am Rowena. Wala nang. Kumusta ti anak mo? Nagkita kayo katin. Wala nang. Nga mariknak nga dayo tirik na kanyak. Anak, adya nga ingata. No ibagamlangan kan kuha na si ka ati pudpud no nga amana. Sana nang. Adan iti nasayata ka sa sahad ni Jeric. Kat makitak mo ti panang ipatag-unahin dagiti nangampun kan kuha na. Umdasan ti pan nakakikitakin kuha na. Kabayatan ti panagpapay ko kas driver da. Dakan ka anak ko. No iso ti amo mapagsayaatan ti anak mo. Iso nga ro daramidam. Lakay Nelson! Da kayo gayam, Sir Jeric. Anya ti maipay ko kada kayo. Namuha ka may isa kagayam nga ex-convict. Kat adda ka sumamarter, saan ka di? Kuha sir. Mga not da planong iti pamilya. Iso asimre ka akas driver mi. Awan sir. Nalinis ti konsensyak sir. Awan da ka sa panggap ko kada kayo. Siguradum lang, ala kay Nelson. Tanog kang mali ka. Siya kung amis mo timang sisantikan ka. Nawatan? Uwan sir. Apay ngamin nga itam lang nga ibaga. Adito'y kagayang magtrap-trabaho, ading ko. Manong Edgar, awan mo't kitdidakas na. Kumusta matirik na mamakakit-kita ka ni Jeric? Nasaya at kadimot lati pa ng trato na kan ka. Kinapudno naman ang kaya't kung harak upan ti anak ko. Kaya't kung ay bagakan ko na asyak tipudno nga mana. Agam amok adinak pa dyan. Kan may sa di nansapay amo nga isok at may salang nga ampon. Naragsak kanasayatan ti kasasad na. Iso para kanyak. Nasaysayat siguron adinan mamuan ti kinapudno. Hoy! Nelson! Anya ti saso ang mga uray dyan maamuan ti kinapudno ha? Kuha, awan. Sir Jeric. Oh, anya. Ada ka di rumbang amamuak may papankan ka? Agsaw ka? Jenny, anya ka diti? Edgar, Ma'am Rowena. Anya tar aramidam dito eh. Kuha mama. Intulod ko lang ti kabsat ko dito eh. Kapsat mo ni Nelson. Kaya't mo asawan. Iso ti... Tiyan niya mama. Ada ka di amuyo may papaniti da ito a tao? Ada ka di problema? No kasta, Nelson. Adang ka ito dito eh. Tapno ala umon kanyak ti anak mo. Ma'am Rowena. Anya ka din dagita nga ibagbagay mama. Anak? Alaan? Ilaw-lawag yung kumati amin mama. Jeric, anak. Ita siguron ti umno agon daway. Tapno maamuam ti kinapudno, may papan iti kinatao. Inampun da ka laang kin ni papam. Anya? Saan mama? Ibagayo amang rabraba kayo lang. Sa anak nga ampon. Jeric, anak. Pakawanan da kami kumakin ni papam. Tain limad mi ti amin. 20 atawan tinapalapas. Kaya't milaunay idi ti maaddaan iti anak kin ni papam. Ngam, naamuan mi iti doktor asa anak ama ka anak. So anaragsakan kami unay. Idi may nakainted ni Edgar dito'y balay. Natay ti inam idi impas ngay naka. Sino nga rin tagitipod no adatakil ko? Ni Nelson ti pudpud no nga ama. Anya? Saan?
Saan na pudno dayta? Pudno, Jeric. Ni Nelson ti pudno nga amam. Saan ang mailibak dayta? Gapot taag kaing-ingas kayo unay nga agama. Saan? Saan na pudno dayta, mama? Saan ang ni Nelson ti amak? Awan amak nga ex-convict. Jak tumaklo nga iso ti amak. Saan to Apolos? Dayta ti tandaanan nyo, mama. Jeric, adda bisitam. Kaya't nakama ka sarita. Jeric, mabalin ka dingag sarita ta. At dala kayat ko nga ilawlawakan ka. Anya pa lang ti kayat yo. Anya ti ilawlawag yo. Binasayaan. Panawan kayo pa'y. Itikas na. Makapagsarita kayo anaimbag. Anya ti kasapulam kanyak. Umay nakadipilitan. Tapno aklunon ka akas amak. Anak ko. Adak dito tapno dumawat iti pamakawankan ka. Pudno nga impaampun na kanyang kalmo nga Edgar. Ngam awan ti dakas nga intensyon na. Kaya't na lang amaikan na ka itinasayata ka sa saan iti biyag. Amom ka dino apay anabalo dak itilasod ti 20 atawan. Apay, ubing ka ba'y idinadaan ka iti sakit. Ket iso ti gistay nakatayam. Diyak amoy di ti pangalak iti pangpagas ko. Iso napilitan na kasi murot ka dagiti drug pusher. Tapno makadiskitarak iti pagpaagas mo. Kabayatan ti panangibiyahe mi. Kadagiti kontrabando. Sinanib na kami dagiti panakabagiti lintag. Kat nakapatayak. Natiliwak. Kat nabalodak. Anyang arot ti kaya't mapagparangan. Basol ko na pa yan nabalod ka. Nukas tamat lagayam. Binaybayan nakla ko may din anatay. Di ka mabalin na baybayan. Gaputa ipatpatag ka anak ko. Pakawanan na ko ma. Di kagdanag. Gaputa saan ka ba't nga alaan ka na Sir Ricardo kan Ma'am Rowena. Okay lang kanyak. Adi nakaklunan akasamam. Angam sapay lang ko ma. Tay bilang na kasmay sa anasingid na barkada. Barkada mang ipatpatagkan ka. Si dada na tumulong kan mang tarabay kan ka, anak. Tatang ko? Anak, pudno ka di tinangag ko. Uwan tatang, napakawan kan. Katsapay ko ma, tamapakawandak mat, iti sana nasayata pa ng trato kada kayo iti kalabas. Awan ang yaman na kanyak, anak. Importante, kat napakawan na kon. Tatang, ikarik, aramidak ti amin, tapno masulnitak dagiti nagkurangan kan ka. Kan may pakitak ti kinasayaat kong ama. Agyaman tatang, kat ikarik nga aramidak mat ti amin, tap nagbalinak anasayat nga anak kada kayo. Wan Miss F. Nabaludak iti agarop 20 atawan. Ngam pagyamanak unay ti Diyos, gaputa nakarwarak metlaeng. Napanaknakan ngamin a self-defense laeng tinaaramid ko abasol. Napakawanak metten ti anak ko kat nagbalin kami anasinged iti tunggal maysa. Agingga anak ki asawa ni Jeric. Ita, addan duang apu kumi, nga iso ti aw-awer mi kadagiti nangampon iti anak ko. Jak mailadawan ti ragsak ko gaputa uray kasano kadakkel ti nagkurangak iti anak ko, napakawannak. Inikkannak iti may kadwa agundaway. Kat agnanaedak met ita iti mismo abalayda. Pasaray siyak ti mapan mangitulod ken agsundo kadagiti ubing iti pagadalan, nukas jay nga adda trabaho da Jeric nga agasawa. Daytoy mantipadas ko ajak tupulos malipatan. Ket pagyamanak unay ti anos mo anang ibasak ken nang yornos para iti pannakaidrama tuy surat ko. Tuy pagayam mo, Nelson.
Ken ka pagayam Nelson. Pagyamanan tayo ti Diyos, gaputain turong na ti panagsabat ti dalan yo nga agama. Ket nakapagsarita, ken nakapagpinlakawan kayo nga agpadpada. In sakripisyom ti biag mo tapno maikkampay iti napapaot a biag ti anak mo. Nga isu ita ti ayan ti ragsak, ken liwliwam, kabayatan ti panagsalugan ti pigsam. Dayawan ka ititibker kan kirad ti pakinakam mo anang saranget kadagita apan nubok ti biag. Nalabit a naragsak mat itan ti asawam amang buybuya iti kinaragsak yo nga agama. Agraman dagiti apo koyo. Alakastan pagayam Nelson, ket pagyamanak unay tiing ka panangibinglay iti kapadasam ditoy programa tayo alagip ti napalabas. Sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaeman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang tad-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. Hello kada kayo amin papagayam. Naimbag nga oras ken naragsak nga aldaw tiin kami kablaaw kada kayo amin. Namnamaan mi ti kaaddayo iti nasaya at akasasaad, kabayatan ting kay panagdengdengeg iti sa dinuman a lugar nga ayan nyo ita. Ti surat ngayon ta ikan biag ita, ket nagapu ka ni pagayam tayo Amirna, manipod probinsya ti Pangasinan. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, naawi sakmet a nagsurat tapno inak ibinglay ti kapadasak iti biag. Ket sapay kuma tamapili yumat nga idrama toy pakasaritaan ti biag ko. Awagan na kumalatan iti Mirna. Addaan asawa ken 7 nga anak. Agpada kami iti asawak asaan a nakaadal. Isu nga awan nga rod natalged a trabaho mi. Sang kasapul sang kasakmol laeng ti adda a mabirbirukan mi iti inaldaw. Narigat ti sasaaden ti biag mi nang runaket nagsasaruno dagiti anak mi. Sublian taman nga rod ti tawen 1991. Kastoy man ti pakabuklan ti amin. Papa, nagsubli ka pala dito, Mirna. Saan arong ba nga imbatim dagiti anak tayo evacuation center? Binilin ko mat na Jordan ken Lani adida baybay ang dagiti adida. Imayak, tatulungan ka mangyornos ka dagiti daduma pay akagawaan tayo. Iti kasta, makadwada ka matan iti evacuation center. Bakit ka ba alak da ito eh? Ay naagawa am kit di dante. Kita man ni, agtudumanan. Sigon iti news, napigsa da ito'y abagyo. Ngam kadagiti napalpalabas abagyo. Kanya nga tanong bantayak lang ito'y balay tayo. Ay, saan lakay? Delikado ti kasta pampanunutan. Sumurot ka kada kami kadagiti anak ta. Taditay amuno kasano kapigsa da ito'y abagyo. No dagiti kagawaan, masukatan. Ngam tibiyag, may sa laeng. Isu anas ken narod nga ipatag tayo ti kakayso na abiyag tayo. Kasano da ito huy? Aging gaita. At da kayo pailahan dito evacuation center. Ay, huwal nga rod, uncle. Kasano, kat dinadaal mo't nga miinan ti kalkalpas abagyo ti balay mi. Madama nga irim-remedyo ni Dante no kasano ti panakatarimaan na. Dagiti anak mo, nanganda ka rin. Wan, uncle, pinakan ko idan. Inyan anay min at inted ni Kapitan Itay amakan. Kitsika, nangan ka matan. Ko uncle. Saan pa yan niya?
Ay, kwa, saan nabalikan niya ako, Uncle? Tinapatag, makapangandag iti anak ko. Ato, alam na ito plastic bag. Antayin na po kan masita dita. Anda pa'y tinapay kan Diyos. Agyaman ako na, Uncle. No, apay mat nga main. Nagpaadlo kayo iti anakin lante. Ita, kastaw na rigat yo. Ni Uncle Mat. Kudno saan ka day? Oraon bagyo, talaga maringatan kayo. Imbaglaangan, tanasingpet kan nagagat na kita puko. Mapandalat tag eskwela, nga orawan piman balon da kwarta. Banag apagyamyaman ak unay, Uncle. No kasano nga main? May salay nga prosta asawam, damdama masikog ka man. Ala ni Uncle Mat. Sapay nagpig sa tingiwat yo. Amoyo mat nga datayo dito evacuation center. Pasensyahan ka na ka. Masikuranak lang amin na makakikita iti rigat yo. Uncle, Mala, mangan kan Mirna. Pakanamat lang dagit apukok, no kahit dapat timangan. ne, nagsapa ka mat na bimangon lakay. Sa dino ti papanam. Pinakakalap bakit? Nalpasan ti trabaho iti talon. Iso ang mapanak met iti baybay, tapno kalap. Anya, apay no ang ginanaka mat lakay. Bakit dakkel pa'y agatad ti kasapulan tayo, tapno mapatarimaan ti balay tayo. Kaya may sa kasapulan tayo may ti panggastos iti inal daw. Iso anas ken nga agdubli kayo dak para iti pamilya ta. Sige, sikat ti makaam mo lakay. Agan anad ka nga roduan. Wen, di ka madanagan. Kabalak ti bagik. Sige, oray siyak tun ti mapan mangilako kadagi ti makalapam lakay. Jordan anak, ayabamon dagiti adding mo. Iti kasta agigiddan kayon amangan. Apag gusto, nakaluto akon. Wen nana, Nilani nga'y, nakariing ka din. agdigdigusan ana nang. Nangilasin akon iti hotcake abalunan niyo kanilani. At to'y matibalon dagiti daddo mapay akakabsat mo. Anong sanda pay lang ti agsida iti bukayo. Wen nana, Nangigisak iti ugot iti kamote. Isupay lang ti pamigatan niyo ha. Mangan kayo pa'y sakbay asumrek kayo iti pagadalan, wan. wen nana. Sikapay lang ti makamu kadagiti addem ha. Idagas yu pa'y ida iti pagadalan da sakbay asumrek kayo kanilani. Sa paak ngamin ti mapan iti ayanda Madam Marta. Iti kasta masapa akmet ang makalaba. Di kag danag nanang. Siya akong timakamo kadagiti kakabsat ko. Kasla na unag mo ti pampanunutan, bakit? Ang turpusan ni Jordan iti high school lakay. Huwag nga raw da. Hanggang apay kasla naliday ka. Rumbang kumaan naragsak ka, tagturpusan iti high school ti inauna nga anak ta. Masyanak lang amin iti anak talakay. Saan taman lang ang may gatangan mat iti baro abado kan sapatos na para iti panagturpos na. Malaksid iti dayta. Awan pa'y may gatang iti uray pansit la kuma pagsasangwan tayo mo. Huwag nga raw da. Kasano? Dinadaal mo ti bagyo dagiti mula tayo. Kaya may sa, saan pa'y anapatarimaan ti balay? Wan nga rod. Nagsakit paikit di dagiti duang anak ta. Ay, kaanon to nga ta maikan tamat iti naging awa apa nagbiag dagiti anak talakay. Ararami din tamat amin nakabalan ta, bakit? Wan, gamkurang latamat. Kasano, kat nagadudamat ngamin. Ureado da, ta nagsisingput da. Nagagagat da pa'y. Dakil akatulungan ta dagiti anak ta. Pagyamanan takid niya, gamin, saan da na ibarkada akas ka dagiti daduma. Di da mo ti agbulakbol. Ti may sapay apang panunutak. Amangan no agliday ti anak ta. No maamuan na asan ta mapagtuloy iti kolehyo. Italang matatawan mo bilang. No adan to kawadwadan ti diskitar. Di ituloy ng tumot lang ti agadal. Ilaw-lawag ta daytakan ko na, bakit? Itatanalpas ka ni Desicold. Anya nga iti plano mo po. Tumulong akpay kadananang kentatang, lolo. Iti kasta, makaurnong kami. Naibagada ka din.
Asan ka pala nga sumrag iti kuleyaw? Wan lolo, ket maawatak day ta. Nang runa, ket adu dagiti nagbalin a parikot mi kadagiti napalpalabas a bulan. Malaksi di titay po. Adu kayo pa nga kakabsat. Iswa, talaga, amarigatan kayo. Lolo, Iswa si ka Jordana po. Hinton mga asawa ka. Planwan yun to na imbag no kasanutag pamilya. Wag? wan lolo, laglagi pag day tabilin nyo. Angan, sana pa'y mata mga asawa. Masapul atong palak pa dagiti arapahap ko. Ay, wala po. Husto na ta. Kanawin nga ibagadanan ng kantatang. Asaan kami arumbang amawanan itinamnama. Oray marigrigat kami. Ngamin, adwa gundaway ti itid ti Diyos kadagiti pinarswana. Iso na lang, tamasapul ti panagsalukag. Pudno unay na ita po. Iso ngayon tundumteng to na ita kundaway. Di munton paluspusan. Ay na, agyaman na kadagiti pasalubong mo insan amor. Awan anyaman na insan Mirna. Agyaman akmata na gustuhan nyo dagita pasalubong. Ay launa insan, katjak tumaumang agyaman ken ka. Thank you so much, Auntie Amor. Awan anyaman na kaanakan. Adamot pasalubong ko kani Uncle Doming. Idagas kunto inton madamdama. Agbayag kayo ka dito yung probinsya, auntie. Dayta may sa Domingo siguro kaanakan. Ada nga min baro a negosyo arugyan mi. Isuan, as kani agsubli kami matlang adagos ije syudad. Ay, anya ngay mat negosyo day ta insan amor. Manglukat kami iti baro a branch ti computer shop. Kinapudno na agberbero kami iti mabalin nga agbantay ije shop. Siya ko Auntie Amor. Amok tag computer. Ora siya kanti, kabalak matag computer. Kaya't kanumat dagiti anak mo Mirna. Apay, saan da ka din nga agad-adal? Nalpas dan iti high school insan. Ay kat nasayaat nga rod ano kasta. Sa anak nga rodan nga agbirok pa iti daduma. Da kayon adwa ti alaek. Di kay madanagan. Agsweldo kayo iti husto. Saan lang nga dayta? Mabalin nyo pa'y nga ituloy ti panagadalyo iti syudad. Wow! Magusto ako na day ta, Auntie Amor. Iti kasta, makatulong ang kadananang kantatang. Ora siya matante. Isu na laang tamayad dayo kayon kada kami anak ko. Palubusan na kami nanang. Nagdanton kwartami. At makagatang kami ti cellphone. Kanayunan minton ti umawag ka na kayo. Pudnuti ko na ni Leo, nanang. Jordan, Sige ka din, nanang. Agagat ka nagsingsingpit kami, iti ayanda, Auntie Amor. Iso apalubusan da kami. Di ka madanagan insan. Jakmet kat baybayan dagiti ka anakak. anak ko, agsingsingpad kan aggagagat kayo kumaiti ayan ni auntie yung amor wan. Wan, nanang. Tungpalin niyo dagiti ibagana kada kayo. Wala nang. Kat agyaman ka na yun na ya. Kaputa pinalubusan na kami kinitatang. Nagtrabaho itayan danti. Kinapudno na. Nasakit para kada kami dayto eh. Nang runa kat ita kayo lang nga mayad dayo kada kami. Di ako matultuladan nagitikas iti daddo mga agtutubo. Puro bisyo da. Bulakbol. Ken papormala ti aramiden da. Saan mo't kidya da kasti gumatang kadagiti napipintas a kagawaan. Aramidan yung tunay tahin ton kabalan yon. Kano talaga akasapulan. Ano ita? Ano sa nyo pa ilaeng no niya tiyadda, ha? Kas kunana iti Tagalog, matutong mamaluktot habang maikli pa ang kumot. Untatang, laglagipin mi akanayam dagiti bilin nyo. Kang runaan ti amin, di yo kumaliwliwayan ti kumararag iti Diyos. Adaman kan awan ti parikot. Nabaligi man kan saan, agdayaw kayo lataken kwa na. Iti kasta, di na kay baybayan, anak ko. Oh, Jordan, Leo. Andi, Atoy oh, inggatangan kayo iti baro a pantalon kan t-shirt yo. wow! Thank you, auntie. Ala, nakababayin ka na kayo, ante. Nagtaktak kayo pa laging mata. Ado mo dagitin inted nyo. Abado manipod ka dagiti kakasinsin mi.
Wan nga rat, ante. Napipintas pa mo dagi jay. Ay kat sa balilat tamot ano at baro nga usaryo. Amukmet asaan kayo pa'y ang makagatang ita. Ngamin, malaksid nga gipawpawit kayo iji probinsya, agad-adal kayo pa'y. Unanti, kaya't mi ngamin na matulungan datatang kan nanang. Ket maaramid mi lang dayta, dumakaturpos kami nga agadal. Nung makahadal kami ton, madan kami tumatan iti nasayata masakbayan, ante. Wen maragsa ka na kadagitang arapa apyo iti biyag. Uray nagado kayo nga kakabsat, makunak a pinadakkel da kayo ang nasayaat dagiti dadakkelyo. Di kay madanagan, tulungan kayo amang ragpat kadagitang arapa apyo. Basta di kay sumyasi iti nasayaat adalan asursuroten nyo iti agdama. Leha, Hmm. kasano nga eh. Inton bigaten ti flight ko ngagpa-Dubai. Wan nga ron ba no? Ay, kasla kaano lang ito bingtayo niya. Ita, nakatulpos ta ni ti kolehiyo. At dapayan na talagdid at trabaho ta. Uwan nga rod ating ko. Malaksit iti dayta. Adamot ton basit ang negosyo na rogyan ta. Ti cellphone kan computer shop. Makunak, nga orekas kasano. Makalunglong aw tayo maten iti kinarigat ti biyag. Wan manaw, ngam, masapol nagsalugag talagta. Ngamin, alupet ti pagad-adalan ta manaw. Wala. Iso nga ron nga gabruda. Iti kasta, dakdakal ti mabiro ka. Iso nga sikapay lati makaam mo dito, Iwan? Un ka di manaw, di ka madanagan. Nasa mabuting kamay ti negosyo tayo. Meron na bakit? Marapay ka di lakay. Intun bigatan ti isasangpet dagiti anak ta manipod syudad. Insaganam ka din ti pagturugan da. Wan lakay, nabayagan na nakasagana. Ay nasayahat no kasta bakit? Ay, katsi ka ngay, naisaganam ka din dagiti kunam ama party para iti isasangpet da. Wen inukod kun tay talo akalding. Impagod ko iti saan unay nga dayaw. Nalakala nga mapantiliwan mo ti baboy iti kulungan da. Umanay siguro day jaya na maparte. Wan ay, kas na ka, ano laang da ide. Pero may arigat ti pamilya tayo. Ngam ita, nakaadal da aminan. Wen nga rod. Ay, tiamok ide, kaya di tayo na mapagadal. Ay na, professional mo amin ang dagiti pitungan nakta. Wan karod lakay. Kat gapo day ta iti tulong ni Insan Amor. Dakkel ti utang anaimbag anakam tayo kan kuana. Pudno day tabakit. Impaglangan ta na singpet da nga agasawa. Saan akas ka dagiti daduma dita nga alilaen da dagiti alaen da akakaanakan da. Agyaman tayo ulay iti Diyos lakay. Iso ti pudpud no anang tulong ka na tayo. Tapno mapadakkel kan mapaadal tayo dagiti anak ta. Makunak asinurot da tinalintag adana. Iso anaragpat da dagiti arapa da iti biyag. Pudno launay bakit? Iso arumbeng la nga iso ti maidayaw iti amin abanag ken iti amin akan ito. Iso ti akin plano amin kadagitoy a mapaspasamak iti pamilya tayo. Ket isubli tayo rod ken kuana ti amin a pamadayaw. Ammo
Miss F, kasla sa anak pailaang amamati, iti kinarang ay tibiyag amapaspasaran mi ita. Kumpara iti kinarigat tibiyag alinaklak am mi idi. Ita, si papan nakgelak ang mangibaga adi adal aminan nga anak ko. At daan da amin iti natalged at trabaho nga isu ita timang bibiyag kada kami asa nga pamilya. Pagyamanak unay ti Diyos, gaputa uray kasano arigat tinagdalanan mi, saan da kami abinaybayan. Aging galaangan ditoy Miss F, ket pagyamanak unay, ti anus mo anang yornos para iti pan nakaidrama tuy surat ko. Tuy pagayam mo, Mirna. Ken ka pagayam Mirna, awan imposible iti Diyos. Ay ayaten ken ipatpateg na unay, dagiti kumarkararag ken kuana. Saan laeng nga iti tiyempo ti rigat ken namay, nudi ket iti amin abanag ken gundaway. Alakastan pagayam Mirna, ket pagyamanak unay ti ingka panagsurat, ditoy programa tayo, alagip ti napalabas.